Di video ini saya akan membuat tutorial bagaimana cara bongkar laptop Acer tipe E15471 supaya kita tahu pada saat bongkar itu tidak terjadi kerusakan seperti plastiknya patah atau apa. Kita langsung saja. Jadi ini juga berfungsi buat kalian yang ingin upgrade RAM kalau enggak upgrade harddisk mungkin langsung balik aja. Sekarang jangan lupa baterainya kita cabut. Kita buka bautnya semua. Oke. Untuk membersihkan laptop mungkin daripada kalian ke tempat servis itu dipatok harga 100.000 sekali membersihkannya. Ini bongkar sendiri lebih hemat. Ini bongkarnya nggak perlu alat apa-apa lagi, cuman obeng doang. Jangan lupa buka terlebih dahulu di CD room. Ini bautnya yang ini. Sudah terbuka semua ya. Ini yang pertama dicongkel ke sebelah sini. Karena di sini ada sangkutan VGA. Jadi takutnya ini patah. Nih. Ini patah. Langsung congkel aja ke tangan. Kalau enggak, kalau kalian nggak ada kukunya pakai bekas kartu bisa guys. Aduh, susah banget ya, cuman kameranya enggak ini. Congkel aja. Oh, ini masih ada baut. Masih ada baut. Bukan susah. Oke. Nah tadi kayak sudah seperti ini. Geser ke sebelah kanan. Soalnya ini ada nih. Geser sebelah kanan. Nah. Udah. Awas, hati-hati jangan sampai buat ini kena air. Nah, jika kalian ingin upgrade RAM, ini saya sudah upgrade, tinggal dibuka aja langsung. Nah, ini bisa langsung di upgrade maksimal 16 GB. Jika kalian ingin upgrade harddisk, tinggal buka aja geser. Itu aja. Oke, gitu aja mungkin videonya. Terima kasih.